laban al jauh ready. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau. Pada kesempatan kali ini, saya akan mengenalkan salah satu teknologi yang sangat penting dalam kehidupan sehari-hari, yaitu aplikasi browser internet. Aplikasi browser internet yang saya pilih adalah Google Chrome. Google Chrome merupakan aplikasi browser yang dikembangkan di seluruh dunia. Browser ini terkenal dengan tampilannya yang sederhana, mudah digunakan, serta memiliki kecepatan akses yang baik. Selain itu, Google Chrome juga dapat digunakan di komputer maupun di handphone, sehingga sangat praktis untuk kebutuhan sehari-hari. Melalui Google Chrome, kita bisa melakukan banyak hal seperti mencari informasi dan pengetahuan, membuka situs pendidikan, menonton video pembelajaran, membaca berita terbaru, dan mengakses media sosial. Bahkan saat ini, banyak pekerjaan dan kegiatan belajar dilakukan dengan bantuan browser internet. Tidak hanya itu, Google Chrome juga memiliki fitur keamanan yang membantu melindungi data pengguna saat berselancar di internet. Misalnya, browser dapat memberikan peringatan ketika kita membuka situs yang dianggap memiliki tidak aman atau mencurigakan. Namun walaupun internet memberikan banyak manfaat, kita juga harus menggunakan dengan bijak. Jangan mudah membagikan data pribadi, gunakan kata sandi yang kuat, hindari situs berbahaya, dan gunakan internet untuk hal-hal yang positif dan bermanfaat. Dengan adanya aplikasi Google Chrome, dunia menjadi lebih mudah dijangkau. Informasi dapat ditemukan dengan cepat, komunikasi menjadi lebih praktis, dan proses belajar maupun bekerja menjadi lebih efektif. Jadi, dapat disimpulkan bahwa aplikasi Google Chrome, khususnya Google Chrome, memiliki peranan yang sangat penting dalam kehidupan modern saat ini. Laban al jauh ready.